bebaosan Ida Hyang Bagawanta irika ring pasamuan. Matur dané Gusti Patih. Irika raris digelis, sané mangkin matur kawéntenan pangabih Ida Dalem Waturénggong, pinaka pepatih irika ring purian. Nah. Singgih Ratu. Suryan titiang. Inggih mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Hyang Bagawanta. Risampun raris titiang mirengang napi sané sampun kawedar iwau iriki ring pasamuan puniki. Yukti wau titiang éling. Tan kadi-kadi karasa galang abadan mungguing pikeneh titiang puniki sakadi raris kasiratin antuk tirta sanjiwani, iwau raris titiang éling ring padéwékan sakadi mangkin puniki Ratu. Yan tan Ratu makélingan. Risantukan katambetan titiang puniki raris petengan kén tilem karasa déwék titiang puniki Ratu. Risampun raris wénten tel sabda wecanan Palungguh Ratu ring sikian titiang, mapaica raris pikiling ring déwék titiang puniki Ratu, tan kadi-kadi galang pikeneh titiang puniki Ratu. Janten titiang natan weruh. Nika té ngawinan kawéntenan titiang sakadi mangkin karasa galang, napi té ngawinan punika? Yén tan sangkaning Palungguh Ratu raris mapaica ring sikian titiang puniki, janten kawekas sampun titiang nénten ja uning ri sajeroning pamargi adnyané punika Ratu. Kodamaning Sang Mayadnya. Risantukan sami sampun kawedar antuk Palungguh Ratu, sané kabaos raris ri sajeroning yadnya punika tur maning napi sayuwakti kautaman. Mungguing yadnyané punika sampun raris kapaica ring sikian titiang puniki Ratu. Nika lungsur titiang mangkin. mangkin banget malih titiang nglungsur ring anggan Palungguh Iratu. Mangda ja parama ledang raris Palungguh Iratu mapasuéca ring sikian titiang. Risantukan kabaos mautama yadnyané punika ring dija, napi sayuwakti kautamanan yadnyané punika, nika banget lungsur titiang Ratu. Ledang Ratu. Mapaica ring sikian titiang. Banget sayuwakti titiang nglungsur ring anggan Palungguh Iratu sang maraga luihing mautama iriki. Mangda ledang raris Palungguh Iratu mapaica ring sikian titiang, kénten taler panjak-panjak sami riki. Mangda nyansan-nyansan galang, nyansan-nyansan prasida tatas ri sajeroning yadnyané punika, nika banget lungsur titiang Ratu.